Twabakiira abazaani baitu abari aha siteegi. Nyowe ndi Edison Mubagizi kandi nyine Ruyinda Milton. Mbwenu naitwe twatwenda kumanya imwe muri baahi? Itwe guruupu ni Light Angel kuruga Kakoba. Light, Light? Light Angel. Light Angel Yeah. kuruga Kakoba. Eh. Mwija kuzaana ki? Twija kutaagurura ekitaaguriro. Mwija kutaagurura ekitaaguriro. Kutaagurura ekitaaguriro eky'abanyankore tikwo? Nikwo okwo. Ah, ekitaaguriro ekyo nikikomooka nkahi? Ekyo ekitaaguriro nitukimanya ngu nikikomooka omuri Ankore nk'oku abanyakare baabaire bashemererwa bakatandika bakataagurira. Ahabw'okushemererwa. Mbwenu omwanya n'ogwanyu mutworeke okushemererwa kwanyu. Enganda za Nkore mwena Eshaba Tyaba Mbazaarwa Mabihinda Mbatuura Abaishika twente Abatunga 80 Abaramata Ngoma Nkabanywanira Mbare Abaziga Aba Baine Weitu Mbagambira Obwengye Nkabwiha Omu Batiizi Eshaba Shambo Bazaara Maawe Nyabushozi Tukazagiza Amatsya Abiri na Rwampinga Ishaazi Nkaryegaranziramu Nkomunaara na Rubambanza Rutaaba Rwa Mutunzi Nkaifuza Ntyo Omurombe na Kishuura Omunyafu Kanta Gatsiibega Nabahendeka Ekicuruzo Kiitamu Omuhimbo Nizahukira Omu ruhita rwa gavumenti Ekagiteeza amatsinde Neishoma obunyatsi Omu kabaare Ekagambisa ebikaito Neikina Amaizi kuzimya Ekagitimba efeeza Neitsyora Nyabyondo Ekagitema oruhenda Neikuuka Zaatatsya ebijumero ebirungi Ngu ikamwe Omuriro Nkiyaheruka Nkairebya aha ibaare Na mwine Magoona Omu kitookye Nkaisiiya omu rujebajebe Na kagimba Zaakira okwo Nkaiteeza omupiira Na zanja Gukatongora Kazinteramu omukungu Itsyora Rutaaba Naayeshurura omu kiruruma Omu kiruruma ez'ebisiika nikama kanza niirya, ez'ebijumba ziirabyemu okooti n'obwira bwazo, ez'ebiroko zaayeruka etaayi gagandaara, empogo zaakunisa ebitambi nigazaguruka, kambarabara zaateeza esabuuni nigatsyora. Enjunguru ikatutuura endigito mpango na mukamaazo, rutaabaire akarikamba emburuugi na kaaruhanga, emikuyama n'emiika twigaza amatu nigabubura, emigina gaagiiha ebitsinde n'ebitaranzi, endwano gaagiteera enkome niiteera muhembe. Aho mbagambire banangye mbagambire rutaaba ab'engoma nkabashanga bwizi bwera bebembeirwe Kansiime nibaitera kandi obu twateeranira aha muhimbye enganda zanyu muyikunde muyitebeekanise reero enganda ezindi zoona ku irateeranira hamwe igume nikihimbya Nk'oku ab'engoma tuzaana munkwatse tuzaanire enganda zoona Kaiteirine, Abatsyaba, Abihenda, Abagahe, Abahwezu, Abakimbire, Abazigaaba, Abahira, Abaishikatu, Baine Nyarubamba, Baine Matsya, Baine Nyakihunga, Ogwo Nteebirwa na Baine Eitaka nimunkwatse tuhimbye enganda zaitu. Ego, ego ndi Kafanyenka. Enu murangaze, enu murangaze abaana ba maawe. Enu murangaze, etuzaana bwaire busheeshe we. Eky'omutima gwenda, eky'omutima gwenda mwana wa maawe. Gwenda ki? Eky'omutima gwenda, omukwikura gw'omurasiga we. Ekyarukankama mwana wa mawe. Ekyarukankama yaboosha ekyenzire kundya we. Ontere ngoma, ontere ngoma mwana wa mawe. Ontere ngoma, etuzana bwaire busheshe we. Ontere ngoma, ontere ngoma mwana wa mawe. Ontere ngoma, etuzana bwaire busheshe we. Shock, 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 shock. Twakwakira. Ashemerwa mazina. Nibakweta? Naturinda Meloni rwo mazina. Yes. Konko muzano ago muzano nurutimbirayo. Eh. Rutimbirayo. Mbwino hati wijana kirera. Stile cyeshongoro cyanje kindi eki kirya muhigo. Itabo kugira ngo witu nikibaro mbatanyata batanyata buro. Twine yorinyere. Enzobe zitahomwe numa zitahomwe. Mwe ninkunda kanyama. Nata nahotore cyo muhigo. Kitari kiriya cyo wawaretsere. Ah, nekindi. Bas. Tugerere Meloni turebe. Imwe bantu mwe kambagambire ebyamaka ganje n'omukazi wanje bakora esiyone kabehire eryo bwerere nyamukazi wanje wenda yansaba enyama yenuma nkarara nindota nindeba obwerere esiyone kasya yarimbuka yaborihira nkimukitumbi nasyora hamusego n'omuhoro gwanje nakwata mungaro bukashesha nintemba mirambi nkajibuga yona narebareba nareba kashaka ahamweje mogorufunzo nkagenda mpora mpora nisobasoba nareba za nzumba zenuma zakuka nzirya nkaruzunguza ntakarre kuyire zanyekanga zataranga ezatarangire emwe kahunga nenyizira tiramanyire ecyazikangire ruhanga kanzara yanuma yambanda mu miso nkashabeza nyamuhanga zona zahwayo kaguma njigwerire omukasha kandi nzire njije syoke nigisimbe akechengo kukahwire yasyokayo nerondo rwatwire zinishe nkaruzunguza najegangana najanika omukangara tete tindarinzire kubaga nkazinge ngata najekora ha warebere nisuma ndambi nyamukazi wanje kuyandere yayetambuka yazinazina tende yobura akagikora hano akawuhura tine kasasho urabumba yambage sisane kwayo nyamukazi wanje najijimeza nkagamagingo yabuto. ibanga tukabwinama n'enyama y'enuma ya mirukumiruku ya mirukumiruku ya mukazi wangye omugongo gwawe omutima gwatebekana gwaterera omutima gwatebekana gwaterera. Mazima. Hari amazina watugira ngu niwe oha? Akampurira Korebu. Akampurira Korebu. Kanogambisa abantu makye. Akampurira wareeta ki? N'ekyevugo. Eki waaza kutuheereza nibakyeta ki? N'ekyevugo eky'obunyankore. Katubahurire. Rutatoonwa akanyeta abanyabusaana nibampimbya. Nimunyongyere nyota n'emiyondo mbagambire egyo nsi nshaara Rwanyakizu ku yaatungire ekatunguuka ekagambwa ekarangaanwa ekashomesa ekagyendwa ekahika buri ihanga. Eky'okubanza tekirangwa Muteta na Ruganda abantu emyanya bakagikuura ekihanahana amasyo g'amazungu bakagatungira kyarumwe bakakama bakagyemura bakajwara bakombeka bakeevuga aga magingo mbagambe. Orugano okatunga okazaara okashomesa ekajanjaa waba omwebembezi murungi Ruhigyana Rutyankana Mwayemara Rwitsina Kayembesa Ntwire Wahera Karinyigo na Katunda okatunga wavuga n'endogoya Rutafuzibwa Nyarukoro y'omwesigye Kabwasingo Rutanda na Mutaswera Mwahera Rwempogo kikashemera okaba omwebembezi murungi twaguma nitukunda okakozesa amazima twaguma nitutunguuka Kezia Kamanda k'omukira na Rukunjama n'abazaarwa baayo omushaija na Kirungu Mwayemara Yabirundu Mabyakatenga na Rutsigazi Kazoora noozira obutakuura amaguru na Rukwebura Rwakyabugimbi okarwana okateera okaikarira Kaisi Abaze Kaisi tokangire kurwana kaweweeta nkakushanga aha front line okabambura abantu b'omugongo n'abaguma kangira okatsibika okaikarira k'abantu wajwekyera abantu aha district ya Kiruhura Mwine Amwine omuranga enkufiira okatoorwa ekyasha nkakunda nibakujweka enyota n'emiyondo okatumbikiriza wateera kunyumuru nozaana Uganda Julius Murariro okarwana gye bakwongyera rank Rwahera rwesheka kwera na Rwakaza n'abayombo tumushabe Kinyarwanda baguma nibakutiina okabahitsya ente z'enyembwa baguma nibakimanya ikashuubura agarikwengyengyeta buzima gareeberwa omu ikemereza abagyenzi ryabarengireho kyoshabire Ngiri na Mwesigye Muhindo na Kempaka Mwahera Rukuru na Bujonjo Kichaka Etaaguma Kabutatiita na Magyezi Mwesigye Muhanguzi na Masiina boona n'abihinda Katsimba Zagira nk'abihimba boojo Yashemera omu baingi nyabakiriza ente buturuma Orikwiza enshara nonyeta weeza kaburaka Bakunda kwinamura ezenyembwa entuuha na kirongo Shabe na Kashaija mwaba sipiika barungi Rwamuruutu waturegire Togo Turungi na Katuntu abaasi wazagize amasiiba na Mushaija George Rwa George na Rwakiseka Mwahizirika Maimanta na Tashobya Nwabiine na Kandiho Mwahera Bweitimba na Rwakampara Beene Nibirimba Wakiriza Amarinda omuri Kiizira kya Mwembero Nimwenda Karingande Karingande Kyamani waitu murungi akakwata aha mukono egyo nsi ekazumuuka ekatuuhuuka ekarangaanwa ekagyendwa ekashomesa nambwenu mumwongyere akaruura abe naakitegyeka Eri Mwahure waitu murungi okagambisa empingo okatoorwa okishanga engiri nungi ekashemera ogibuuriire na kataha buriisa bwaitu bwarirambiire nimwenda ikanisa Na bwari mutumira taine mukaguma hamwe apo ekaikariza amakoroba na kanseri omu muzembe kamategura na katorogo wezekere ni Kayonga Tunga watambira enganda zoona washomesa abaana abandi wabatwara aheeru okutiina Ruhanga n'okukunda abantu ekyo n'ekiconco okazaarwa nakyo nambwenu reka tukujwekye ekirunga abataine Ruhanga bazimbe emitima Wilson Kandi abaikarizi w'eizooba nambemwe abatakuriza okabetsimba rwagati abeshongozi okatarama nabo okazaana okamwenya okakyeza kabagambe Mwahurira engiri na kafuuri akazambaya na kafaranga mwahera ruragara na kami kasono na kazindiki mukarisa akakoma na kagongi karongo kajwenge kajunga muhanda kana karabye na kagambirwe kabambo Wazahura ente 50 mwizinga n'abashaija rwabogo wazaha kakyera wakaisize kabwerero kazahuza erihanga ekigambo kya Ruhanga okaburira okasiiba okashaba okaramya twakutemba twasherera Ruhanga rwabwera Empimba na tumwinisi rwakumbire nonkwakya wenyene na rutaye namanya watanurira eby'obuhangwa bwa Nkore Gordon wamaraga empimba nabwo burungo okasikiriza brand zabamba mukora iguru ebya Katonda Abashaija omuri nsharo okazagiza eza rwarwaviire wayamara emishenye rwesimba okekunda rubingo na natamba ekyofo okashara enshubi n'enkorogi zarengana kanfa obuturumba. Manzamba na kaire nshaija wazaara abanyabwengye bazahuura eri ihanga bakombeka amashomero abaana bashoma gye batagwire nambwenu yunivasite neeza kwija nitwekunda bigaire. Manza abasirikare abasonga mbere baruganze rwanya omukago okatsiga ente rwezi omusinguzi okaija bwanyima babakyasa rwebembera akatondo. Oko mwazaara abazaana omukairwe omwanya gw'okubanza omu banyabusaana kwonka okuzaana omu banyabusaana kutahina kakiziba numumayo omwevugi wankore twahirwa. Twahirwa Benoni wahera na Rafu Mhingo wagamba orujungu na butaho kwonka ekyokushomera kubeera kurungi obwakamishana bwa polisi bukaija bwatwarwa mushabe mwesiga. Mwesiga rwakanengere diguru okajwara 18 nka Robert Mugabe kwonka nyowe nkakweta rugenda muntu orengire na sekentanda narihirwe okambira nityora bente nke bazegyeka ngu ite ityora ikaihanda rwabukare. Narukwebura n'abasiita tuguma kazaho omwizinga nagabona nkuro bwine omutukura amaisho akagasa murungi muraingwa ekikaka nimwenda dokita. Taine bwoba na bitengo tasirara ahansi akaimuka takwatiriire ekikonde nateera ekyagiima omugyere natwara ogwakyene ko ninka abanyarwanda beira rutagyemu abazigu bakaguma nibamutiina. Akateera n'amagabo nyanga gamutsuburizaho rwakyembogo. Ebimbuuro ninsimba n'amatendo obukoba. Wabumba omutwe gw'abasiimu kyokungaine n'aborugonda. Wazaho omwizinga maisho wanyinyanga. Mungabo na Manuel Bugingo rutahante rubazu. Omu nanyeta kiri muto. Ntarama na rwitsiri yaguma n'abakiza. Semyangange n'eminyabarucungira omuto bakanyemekera buriisa bwarambira ngu nzane nkaita icumu n'abazaani bankora. Yabarekishaje. Nka bakwetoba Kawoya Muzafaru. Kawoya Muzafaru. Isibo. Twakwakira aha program y'enkondo. Hati waturetera ki? Kanindebo ye design ingire. Egishaha. Naleta rakaraka dance. Rakaraka dance. Isibo. Okay. Tandika turebe. Bakwetwa Kichoncho Nazifa. Kichoncho Nazifa, wagaruka? Nagaruka. Hati wareeta ki reero? Neija n'ekitaaguriro. Ekitaaguriro. Notagurira wenka? Nintagurira nyenka, konka emirundi emingi kunkuba ninzaanira omuka, akaana aka kaguma nikandinguriza. Mbwenu nako kaza? Nako kaija kunkwasa, noshusha haine ebi kakyengyeremu. Haza Nazifa, noshusha ori serious. Ekintu harimu muzaano mazima. Kare, tutandike tureebe.